Khapangni rangsangni takhuktai Bwskang lamsoko norokno iuni Tiprasa newsni mangpliwo ang tongo Roton Deborma tini norok bai kisisa nangkukmani kokno tui kok chelainaini bagui norokni bwskango ang haino hai nukjak phaipiyuka lukorok norok jotono saimano bwskangni 2026 phai tongkha TTADC ni chongmari khlaijaknani thangui tongo tei omoni yagulo 2028 BCO hingke Bidhan Sabha ni chongmari khlaijaknani thangui tongo omorokno tui o naharmungrokno tuilaiui tini chini o tipra hasteo politics rokni bisingo tabuk khamsui perlaima hai tini ufla kafla wngwlai tonglaimani obo lukurok norok jotono sio yang jonojati morsani bwkhaktuibo tini o chumarok sawi tongo bwskangni 2026 BCO ADC ni chongmari wngkha hingke ADC o poddo bubar jesakaibano barinai जों 28 to 28 no sitlangnai hinui BJP Jonojati Morsani bisingtwibo norok ojomarokni bisingtwi sawi tongmarok abo lukorok norok jotono kaham keno khnabai khena tei babaisa digi Tipra mothani bwkhaktwibo tini salai tonglaio 2026 BC chongmari o Tipra mothano o ADC o kwplai khlainai Tipra mothano o ADC o khomota tlangnai poddo bubarno jesakai phano o ADC elakao kono din phano bariglak tamni hingke Andhra sose o ADC o Andhra Sabha kanse khlaijaknai hinui Tipra mothani bwkhaktwibo ojomarokni khuktwi borok je sawi tonglaimani abo norok jotono omoroknobo norok srai ke norok khnabai khena hingke khapangni takhuktai Bwskang tini o chongmari no tuilaiui tabuk politics ni bisingo besirbak tini nukjagui tongmani hingke Tipra motha tei BJP heda Tipra motha tei BJP borok kwnui ni bisingo tabuk belai kheno competition cholijak phiaba tokla magnui talaithani o kaisa to obosoi chenai phiaba tei kaisa to Kwplai Wngwi no wngnai aboni bagui khapangni takhuktai Bwskang chwng bwskangni phainai chongmari o Sabo Kwplai Wngwi Sabo ADC o Kwplai Manai Sabo o Tiprasa rokni talikarokno kaham khlaimanai chwng bwskangni salo chwng kaham keno nuknai tei chwng o jorarokno joto lukurokno nasinglai tonglaina tei khatung khaja khe tonglaina ang khakao phiaba kokthaisa hingke omo se khapangni takhuktai Bwskang jephru rajtantro paimani yagulo gonotontro wngmani yagulo chwng saimano rajtantro paimani yagulo gonotontro wngmani yagulo o lukurok vote riwi phaimang chini mangwnang dosro debni simino chini Tiprasa rok politics thwnglai phaimani o politics thwnglai phaite tabsuk jora phaisok paikha phiaba o politics ni bisingtwi no chini bubagra rokni borsong rokni bumungrok tini twrwk khai swlaijakmarok chwng nugui tongo Raj Bhavan no Lok Bhavan swnamjakkha Astobol Moidan no Swami Vivekananda swnamjakkha Mayung Bekreng para no Hati Sora khlaijakha Muitulung para no Kosu Sora haikaba Kosu Bari khlaijakha phiaba omo boboni bisingtwi tini twrwk swlaijagui tong chini hukumu rokni bumung hingke o politics rokni bisingtwi no phiaba tini o politics rokni bisingtwi no tini chwng besirbak no chwng tini Tiprasa rokni bebak hukumu rok twrwk sokomojak tongmani
orai porai khaijak tongmani phiaba o politics rokni bisingtwino tei o politics rokno kotor khlainani bagwi o politics rokno teibo kusuko tisana bagwi phiaba tabuk chini o tipra hasteo bwskangni chong mario Sabo Kwplai Wngwi haikaba Sabo jitinai oboni bagwi tabuk Tipra motha haikaba BJP rokni bisingko belai kheno tabuk khamsi pelaima hai tini pelai tongo khabani takhok Bwskang hingke oboni bagwi joto lukurokno tini nasinglajak tei joto lukurokno tini kha bachalaijak phiaba lukurok norok sabono logi rinai sabono logi rika hinkhe o Tiprasa rokni kwpal hamnai sabono chwng edco khomota tubuka hinkhe chini o Tiprasa rokni kisisa mukhang chwngnai abo lukurok norok o video ni comment box o comment swiwi joto hasteni lukurokno sawi mannani bagwi norok kaisa kaisa kai comment sibaijadi obono norong thanio ani paithakgo jotono no koimung yapharjao hingke tinini bagwi norong bagwi koktubi phaimani orono ang pairikha jotono susto kaham kwrwng tongbaijadi Tiprasa ayok lokthung paithakgo haino hai jotono no khulum pika.